Di depan ya. Masa Ibu sing nawang, masa Ibu ten abdén sih, tiang kan dagang pinang abdén, Bu. Wah, ten percaya jani. Ayam yang Ibu buka nggih, ten percaya Ibu. Mangkin dados sama pesek. Nggih, coba niki baca, Bu. Apa yang lama sih? Nggih, Ibu tuh ten abdén, makanya abdén, Bu, masa Ibu necis kéné ten abdén. Tiang dagang pinang, abdén mau aja. Nah, 15, satu, 15, 12, tiga, 14. Makasih, Mbak. Nggih. Tiga. Mé! Mé! Dija lakar Mémé, Mé, kekoron meli pindang ka peken. Engkén, beli pindang. Mé, baju beli pindang, Mé. Belanja kan kekoron pindang. Apa yang punya belanja ditu udah ngene. Ke kene sing man, kene sing man tas, baju kok. Sing ngerti, Bu, ya. Sing ngerti, ya, mau kesel, ya, kesel. Wé, nak engkén to, Gé? Adi uyut aku uling mablanja. Né apa ja, Mé? Yang punya mablanja, sing maan plastik, kéné anggon yang baju yang kanggon. Oh, né meli pindang, né, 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 sumbang plastik, né. Nah, Gé, da nak ngambul-ngambul, kéné juga tadi kudu. Sing cocok juga. Apa ja, Mé? Né baju yang né, kéné misi belus né, yang meli minuman kéné belus telah, tapi ulung punya Mé ditu to, Mé. Nah, itu loh. Ada yang baca, nah, pun. Né, né, sing maan plastik, né, Pak, sing maan plastik ya, mablanja. Sing nawang jani ada peraturan gubernur tentang sampah plastik. Tuh, tinggal tingalin di internet. Ada peraturan gubernur tentang sampah plastik. Oh, gitu. Pantesan dia kok kalau mablanja sing maan plastik. Nah, betul kan, iya. Ajak keranjang, apa kepekan, nyak, nyak, keranjang, Kan. Nyak. Warsa 2018, Pemerintah Provinsi Bali sampun ngwedar Peraturan Gubernur Nomor 97 Tahun 2018 ngeninin indik pembatasan timbulan sampah plastik. Duaning makéh pikobet-pikobet sané mawit saking sampah plastik punika, inggihan wewidangan jagat Bali sané nénten malih asri tur cemer, Samaliha sampah plastik nika méweh antuk kekaonan. Ngiring sareng-sareng nglaksanayang Peraturan Gubernur Nomor 97 Tahun 2018. Dumugi jagat Bali setata resik tur asri.